श्रीनगर के नमचाबल इलाके में आग लगने की वजह से 6 घर बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हुए। बताया जा रहा है कि रात करीब 12 बजे एक घर में शॉर्ट सर्किट हुआ, जिसकी वजह से आग धीरे धीरे 6 घरों तक फैल गई। फायर टेंडर्स, स्थानीय लोगों और पुलिस ने आग बुझाने में खासा मुशक्कत की। Əziz rahat qəhbə şəngi, patkarın kum, albiyə qurdu, hamsa lərkən əpər ağlam. Dəbun kəşkilə tədiyə tədiyə nə var yotunun. İzgəz tədiyə etmək, izgəz tərəl makanın dormudun. Kəç kəz tərəl makanın tədiyə etmək, çizi qar basan. Akın sol divan bacı, çizi qar basan etdi. Məşi məmin ti mol, mu eşti moldan. Əşkər qoğun bacanız kuş, əş bəcəm samar mamak, əş bəcəm panlı panlı. Əş bəcəm canan, malçun malçun balayı. Cəs niçə tolantan zantan, məşti şəbəm onu qör peyip yətən. Məyəm amışı qıbı şəyin çın balayı samanı. Qız makan şey dedmiş. Dedir, ört makanın. Məşti əçi beyni pahat, əşir muvalı valkan, əşir boyayı. Beşim bu olma, emşin ne kızı, beşimiz ne hiç akın. İçim sen ne olur? Arda var işin için. Arda var işin için. Arda var işin için. Vaka öpüyor çok ana. Açık aramantı, açık aramantı, bu olmaktı öpüyor. Açık aramantı, öyle olmaktı öpüyor. Var. Sonra öpüyor ki polisi yata rağa, basmanın ne öyle ki. Açık aramantı, bu olmaktı öpüyor. Aşk kötü madı. Aşk kötü madı. Aşk kötü madı. Açık aramantı, açık daha iç sarı. Açık ki adam doğru ne ki yine. Yuvan açı lukpa. Yuvan açı lukpa. Açık aramantı, açık aramantı, açık aramantı, açık aramantı, açık aramantı, açık aramantı, مزر دو چی کرا مکنس گوار چی چالا با رفتی ده ساس و سنا تحت آیال و سپالا رفتی چی تر رفتی را کرا دست گوز رفتی ترهم سات جان واشن گوز نات واروز اسن کام نزوٹ پیٹن پیر ترایا کام نزوٹ سات روز اسن دورو این ایت پالاک تیت روز اسن وانی اونس بینی پیر اگزر زکان دار نی سوائی لاش نس نلکی نکی روز اسن کام باچی چیز کام آیال چیز گوزرم چیز بای باریم گوش سایید اسیت واروز اسن کنی Трем, творен варен вас с мой петем сос, как сорпеча дос. Ой, лап та тен та та я лас. Мабуэн панин дэнни нак тен сыты чесн дор трен бай барен чу ема ал ят. Бур пар бур. Мы апел чу каран гор. А, мы кя апел кана гормента си мар кертел кя мата. И мар кертел кя мата, мастар киллала. Ой, чу каран гормента си апел. И мар кертел кя мата, им те сотек дуния смыс. Басин лаяк, мастар киллала кертел кя. मास्टर अपील कर मैं जी राहुलपुरा से हूँ। तो हम लोग को कॉल मिल आई कि अप्रोक्सीमेटली 11:30 कि यहाँ पे एक फायर का इंसिडेंट हो गया। तो व्हेन वी कम हियर एंड वी फाउंड दैट एवरीथिंग वाज बर्न्ड टू एशेस। इनफैक्ट आई कैन से दैट एक्शन स्पीक्स मच लाउडर देन वर्ड्स। You can take a clip, please. Okay, okay. I will show you. Fire was so that. Okay. Its intensity was so high that it melted everything in its way. You can see it. So from this you can imagine something will be left in the rest of the people. Nothing. So what do you appeal to the government? I request not only the government but also the NGOs. Please help them. They need this.